Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Otra vez con ustedes su amigo Tadeo Garisto, director de la Academia Estrellas de Bolivia. Hoy día vamos a compartir el segundo tutorial de canto. Vamos a hablar específicamente sobre cómo debemos producir el sonido de la voz cantada. Tres aspectos que debemos tomar en cuenta. 1. Estabilidad. 2. Presión del aire. 3. Relajación. Repito. Estabilidad. 2. Presión del aire. 3. Relajación. Explico puntualmente. Para esto vamos a observar a la flauta dulce. Un tubo laringio, una embocadura, cuerdas vocales. A este instrumento solamente debemos atravesar el aire, lo mismo debe ser con la voz, solamente debemos atravesar el aire. ¿Qué quiero decir con esto? Al producir el sonido en este instrumento no hay ningún cambio. Quiero decir que no hay tensión, no hay movimiento, no hay alguna acción rara por ahí. Lo mismo debería ser con la voz. Observamos. Durante todo el pasaje de notas bajas, medias, agudas, no hubo cambio. Lo mismo debe ser con la voz. ¿Está bien? Ok. Vamos al segundo punto, que sería la presión del aire. La presión del aire, estimados, debe ser controlado, administrado y en aumento. Escuchen bien. Debe ser controlado, administrado y en aumento. Explico. Cuando uno toma aire, debe sostener el aire. Luego que sostiene el aire, debe administrar a voluntad. No puede salir, no puede ser el flujo de aire desvariado. Debe ser uniforme. ¿Está bien? Ok. Y decía en aumento. Cuando nosotros reducimos la presión del aire, en nuestras frases las últimas palabras o sílabas no se entienden, no se llegan a escuchar claramente. Por eso digo que debe ir en aumento. Por ejemplo, diremos a una canción, diremos: te voy a cambiar el nombre. Bre ya no se escucha, pero debo ir en aumento. Te voy a cambiar el nombre. Debe escucharse claramente. Lo último también. Entonces, debe ser la presión del aire en aumento. ¿Está bien? Muy bien. Vámonos entonces al último punto, que sería la relajación. Aquí quiero que tomen en cuenta y atiendan bien. Este tip yo lo he encontrado por los años de estudio, los años de práctica que tengo. Con esto no quiero decir que soy un gran virtuoso de la voz. Tengo cierta técnica de canto y quiero compartirles este tip. El tip es de que en el anterior tutorial habíamos hablado de que cuando uno toma aire se pone tenso, y esa tensión no nos ayuda en nada al producir el sonido. Ahora voy a hablar de otra tensión muy importante. Cuando nosotros empezamos a producir el sonido de la voz, naturalmente a partir del tercer tiempo o cuarto tiempo, la voz se va volviendo tensa. Observemos. He dicho a partir del tercer, cuarto tiempo más o menos. Hay tensión. Escuchen. Tercer y cuarto tiempo más o menos. Ahora, aquí va el tip. El tip es, si tú detectas más o menos entre el tercer, cuarto o menos, puede ser o más, debes aprender a relajar o a volver a relajar, porque ya empezaste relajado. Entonces debes volver a relajar. Escuchemos. Una vez más.
cuando uno está cantando una canción, más o menos desde el cuarto tiempo empieza a poner tensión. Eso es natural, pero nosotros debemos darnos cuenta de eso y cambiar a relajarse. ¿Está bien? Muy bien, pues entonces tomen en cuenta estos 3 aspectos muy importantes, aplíquenlo, practíquenlo y no se olviden, por favor, poner el like y suscribirse, apóyenos y también pueden escribirme y preguntarme todo lo que quieran y vamos a estar respondiendo de tiempo en tiempo. ¿De acuerdo? Un gusto compartir. Hasta el próximo tutorial.